Nasionál husu ba governu atu rezolve pagamentu subsídiu Covid-19 ba funsionáriu saúde molok mandatu remata. Deputada Helena Martins levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 6 fulan Juñu tinan ne'e, tanba funsionáriu saúde nian balun to'o agora seidauk halo pagamentu. Ba iha Ministériu Saúde, ne'ebé pagamentu ba liña frente husi Covid-19, husi munisípiu Covalima ne'ebé ami bá halo fiskalizasaun, ami relatóriu envia ona, mas tarde ona. Entaun ami aproveita tempu ida-ne'e atu fó-hatene oinsá mak atu halo lalais pagamentu ka se lae, entaun entrega ba governu ne'ebé tuirmai, tanba osan Covid ne'e sei iha hela. Iha na'in haat husi munisípiu Covalima, ida naran señór Hélio de Jesus, ne'ebé motorista, desde mai nia nunka simu. I úniku iha Sentru Saúde Zumalai ne'e nia mesak iha ne'ebá. Ninia osan ne'ebé nia ho montante 2835 dólar. Sira hotu-hotu simu, nia de'it, ema ida la troka nia, nia la iha direitu ba lisensa, maibé nia la simu. Sira ne'ebé maluk hamutuk ho iha Sentru Saúde ida-ne'e hotu-hotu simu, menus nia de'it mak la simu. Agora iha fali Sentru Saúde Suai Vila, ne'e iha na'in tolu. Ida naran señór António Pereira Moniz, ne'ebé ninia osan montante 3716, ida señora Elia Macedo, asistente administrasaun, ne'ebé ho osan 1005 dólares, Rosália dos Santos, asistente hotu, ne'ebé ho osan mós 1005 dólares. Oinsá ninia prosedimentu ba oin atu bele finaliza. Tuir tan mai ba iha Laboratóriu Nasionál. Laboratóriu Nasionál mós iha ema na'in 18, ne'ebé na'in neen maka simu ona fulan neen. Maibé sira seluk ne'e simu de'it fulan rua ka fulan tolu. Sira hatama ona karta reklamasaun iha Janeiru 2022, i Ministériu Finansas atu selu sira iha Juñu, maibé to'o tama ona Juñu, espera katak sira bele halo ona pagamentu para atu bele ita-nia ema sira-ne'e mós sente iha direitu mós hanesan sira seluk. Tuirmai ba iha konstrusaun fatin izolamentu. Ne'ebé ami mós hetan ona karta reklamasaun ida husi konstrusaun fatin izolamentu husi kompañia Tala Mori, ne'ebé halo konstrusaun ba fatin izolamentu iha munisípiu Manatuto. Ne'ebé sira, ministériu halo penalidade ba sira-nia konstrusaun, ho razaun tanba nia sei kada loron atu ko'a sira-nia osan 0,2% ou 10%. Maibé tanba ho razoens ne'ebé sira hatama iha karta reklamasaun, ho razoens téknika ne'ebé iha halo mudansa ba BOT no dezeñu, razaun natureza ninia ne'ebé la fó saida, oportunidade ka la fó tempu ne'ebé di'ak para sira atu remata. Ho tan kondisaun la to'o ne'e ho pandemia Covid, ne'ebé ita hotu hatene, ho tan ida eletrisidade ne'ebé la sufisiente atu halo koneksaun ba iha fatin ne'ebé sira servisu ba. I no ikus liu sira iha inspesaun finál iha fulan Juñu, ne'ebé sira entrega, ne'ebé sira hetan fali la selu husi kompañia, la simu osan 100% tanba obra ne'e entrega ona ho kualidade, maibé sira la simu sira-nia osan 100%. Ho razaun ne'e maka ami simu ona sira-nia karta reklamasaun, espera orsida ami envia liuhusi Sua Exelénsia Ministru, atu bele fó hela ba iha ministériu kompetente, atu prosesa sira-nia pagamentu. La'ós ida-ne'e de'it, ami mós rona tan informasaun, konstrusaun hanesan husi munisípiu balu mós seidauk selu hotu sira-nia 100%, ho razaun penalidade ne'ebé sira hetan, maibé sira justifika ona iha sira-nia karta reklamasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka oportunidade di'ak ida-ne'e, atu karik maka labele ona, oinsá halo hela relatóriu hodi entrega fali ba governu ne'ebé mai, atu prosesa sira-nia pagamentu, tanba ita presiza, oinsá mak ita mós halo investimentu ba ita-nia kompañia sira ne'ebé atu bele dezenvolve iha ita-nia rain. Se lae, aban-bainrua ita maka hamate fali kompañia sira hanesan ne'e, ita sente ba ladún seguru ba Estadu ida-ne'e karik. Maka ida-ne'e de'it ha'u husu tékniku sira bele mai hela foti hela dadus ne'ebé ami simu hodi fó ba iha Sua Exelénsia Ministru. Obrigadu. Funsionáriu sira-ne'e hamutuk na'in haat husi Sentru Saúde Zumalai, motorista na'in ida, inklui husi Sentru Saúde Suai Vila, funsionáriu na'in tolu. Aleinde ne'e, funsionáriu na'in 18 ne'ebé servisu iha Laboratóriu Nasionál, foin na'in neen mak hetan ona pagamentu ba COVID-19 nian ba fulan neen nian, enkuantu sira seluk foin simu fulan rua nian. No funsionáriu sira-ne'e hato'o ona karta reklamasaun ba Ministériu Finansas iha fulan Janeiru tinan 2022, no Ministériu Finansas hatán ona hodi halo pagamentu ba sira iha fulan Juñu tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.